Halleluiah. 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 Ningzu aisa kham lah hi lo. Kha Siangtho nek citak ne a, valh citak valh a, limlam tualah tutan hong tonpih Vanglian Jesu Pasian tawh lungdam thu i ko ngiat hi. Halleluiah. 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 Bual a khuan nop le khuang hen aw, tai khua val nop le val hen aw. Halleluiah! Halleluiah! Sen Ngaihte tawh tong i ciamna, lumsuang a po ngei in po lai e. Lumsuang a po ngei in po lai a, guikhau a zam ngei in zam lai e. Khut beng dih. Halleluiah! Halleluiah! Guai, nuam mahmah e. Tuni bang hunpi om nawn lo ding ci leng kei a kizo sitset. Tua teng tawh man lian ding ken sia Sia Suan Hua uh khin. Hunpi i paisak nuam diam, i paisak nuam lai diam ka cih leh, zingte off day te pai peuhmah ding hi hang ci-in ah, tuan ken hun hong la kik suak hi ngei. Halleluiah. Tuni-in ah Pathian hming ropuinain kan chhungkuain zai rawngbawlna kan rawn nei dawn ni. Halleluiah. Jesu Pasian min thupina dingin ah ka innkuan a la khat ngawi photphot dih nung ei. Innkuante kahto dih vo. Tuni pen bual a khuan nop le khuang hen, tai khua a val nop le val hen i cih zan hi mawk ahi ve. Tua mah tuni-in ah angtang ngiat hang ei. La khat Topa min thupina dingin ah sin zong sin man het kei un ahi zongin ah ngawi khawm dih nung ei. Hello, hello, hello. Topa'n thupha hong piaksak ta hen. Kha le, zahtakna lianpi tawh mipite khatvei ding khawm dih ni le. Lai Siangtho i sim ding a, tua khit tak ciangin ah ka lungsim a om in ah Sia Joseph pulpit ah hong kahto in ah thungetna khat hong neihsak leh cih ka lungsim ah hong suak ahih manin ah amah zahtakna lianpi tawh a sam hi ding hi hang. Mate Lai Siangtho a lian 1, a neu 21. Lungdamna Lai Siangtho Mate a lian 1, a neu 21. Amah in tapa khat hong nei ding a, tua tapa in ama mite a mawhna uh panin honkhia ding ahih manin ama min dingin Jesu na phuak ding hi, ci-in thu a gen hi. I thulu ni in ah ama mipawlte honkhia ding cih hi ding hi. Sia Joseph hong kahto hen la, thungetna tawh ngapsak leh amah Jesu min tawh ciah ni. Kei le thungetna nei pah ni le. Itna sang pen tawh hong it in kote hong nusia ngei lo Emmanuel ka Pasian, nangmah tungah lungdam thu kong ko hi. Tuni in ah Topa, nangmah i Topa aw, Topa mi bangin nong piakna, Topa nong suahna pawite hih bangin ah Topa hun nuamtak nong zatsak khit banah nangmah kammalte pulak ding Topa na silapa muk le kamte hong zatsak inla, a kam pan a paikhia kammalte in mite nuntakna sungah Topa vut bangin na in nangmah thute nangmah mah in nong pulak kei leh Topa kote i mihing hihna tawh telzawh ding Topa aw hi het lo a, nangmah mah in telzawhna kha mit ka kha bilte hong honsak ngiat ta in. Tuni in ah Topa nangmah thuthukte gen in na tapa nuntakna hong zang inla, mi tampi tak Topa aw bek tham lo in ah tuni hong kikhawmte bek tham lo in online pan a ngai mi khempeuh nuntakna sungah nangmah i lawnna a thak in ah tua Christmas in a om ngiat nadingin Topa na tapa nuntakna Nazareth khuami Jesu min tawh kong ap uh hi. Amen. Merry Christmas ci-in ah na kicibai dih vo le. Na kicibai vo, na kicibai vo. Kicibai vo, kicibai vo. I vekpi in ah a kituakin thum vei awng ni maw? Khat, nih, thum. Hei! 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 Khut beng ziazia! Hai le, i vekpite in ah mipite tung kik ding hi hang. Ama mipawlte honkhia ding cih hi in ah i thulu pen. Tuni in ah thu le la zong kicing khin mahmah in ah, a taktak in ah ei lam kha nasep vai bang a leh tuni hunpi a kul nawn lo a kici thei ding hi. Siate Pasian thupha tawh kha lamah ka na kizo mahmah uh a, kha nasemte in pulpit tung panin ah tuni hunpi zong kisam nawn lo hi hong ci le uh cin zawh cih takah a kizo kai ve kei tuni tak maw? Ka lungkim mahmah. I gen thu khempeuh ciksa mahmah in ah, alsa mahmah in ah, muibun zong ka sa mahmah hi. Kha le tuni in ah bang bai zong ah khangnote thusiamna tawh an le tui zong kiging phitphet in ah Pasian thu tomkim cing khat kikup thei ding i hanciam mahmah ding ahi. Tuni in ah ama mipawlte honkhia ding ahih manin ama min ding Jesu a phuak hi ci. Mate lian 1:18 i sim ciangin ah a kiten taktak ma-un Kha Siangtho in amah a gaisakna thu Mary in a thei hi ci. Amen. Amen. Tua mun panin a bul patin a bul kat leng tel nop ding hi. Ama mipawlte mawhna pan honkhia ding ahih manin ama min dingin Jesu a phuak hi cih hi in ah. A hangin ah a siangtho mahmah, paubanna a nei nai lo Mary sungtawnin Jesu hong pai tak ciangin ah lamdang zong a sa mahmah hi a, ahi zongin ah a lungsimah ngaihmuang tak le ngaihngam tak le khamuang taka a om theih nadingin Mary in Kha Siangtho in amah a gaisakna thu Mary in a thei hi ci. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah mawh bang vet lo, kawk bang vet lo, tua lei-ah kiniamkhiat a hong pai hong piang Kumpi Mang Jesu pen tuni-in nakpi takin ah lamdang thulakpa na kici-in, tawntungpa na kici-in, vanglian kumpi ci-in ah na kibia mawk hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua mah tuni-in ah ama mipawlte honkhia ding ahih manin lei-ah mihing tektek sunanin hong pian a kul ahi. Mihing mah gum nuam ahih man, mihing mah in hong pian ngai ahih manin ah mihing tektek mah sunin ah nuai lutin, in ngaitlawmin, in phahniamin lei-ah a ron kal a ni. Kiniamkhiat takin ah, nakpi takin ah nuainung pen tawnin ah hong paina thu ahi hi. Ahi hangin ah Mate lian 1:19, Joseph pen mi thuman le midik mahmah, Mary zong a siangtho mahmah, gai ta cih thu a zak tak ciangin amaute kivangngaih hiuhiau mah taleh kitenna la om lo, kisawhkhakna la om lo ahih manin ah amah zong thuman takah a nungta mi, thumanna tak tawh a nuntakna a zang mi, a zek mi, a kikembit mi ahih manin ah hih siangtho mahmah, kei tawh la kisawhkha peuhmah lo, gai cih mawk pen bang bai zongin ah ma ding hi ci-in ah na lungngai hi. Mak dingin a lungngaih laitakin ah zan khat thu in Topa vantungmi ama tung hong kilangin, David suan Joseph aw, Mary pen a sunga nau pen Kha Siangtho in a gaisak ahih manin amah tenpih ngam lah kei in ci-in ah hong hopih lian hi. Amen. Amen. Tuni-in ah naungek ciuciau, leitung gam kumpite in a na kipsak, leitung mipilte in a na kipsak, hih December 25 ni hun sim i zat hi a, hih ni lianin suak lian hi cih Lai Siangtho zong i mu kei. Ahi hangin i zat ngei hun hong tun sim i zang a, tuni-in ah Sia Joseph innkuanpihnu, Siamah Dimdim, December kha tu kha suak ding hi-in ah, hih takah teci hong pan ciang bel pawi suah mahmah sa mawk kai ve. Halleluiah. Pawi gimnam vangvang sa kai ve. Nau dom ding a, nupite nau vei lo om lo hiang maw? Tu nau veivei ta hi. A suaksuak mah hi ta hi. Mete, tua ahih ciangin hih Mary in nau vei ta. Ei hong gum ding, hong tan ding nau vei ciangin, tuni-in ah December kha sung tektek ah a suak ding Siamah Dimdim bang teci hong pante pen tha ngah mahmah. Ka gen theih loh, ka genkhiat siam loh, ka sungtawng a lungdamna dim citak dim mawk hi. Halleluiah. Siamah mah Dim zong Topa'n nau suahnopna thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah. Tuni-in ah hong suak naungek, naungek hi mah hi. Naungek kah in zong kap mah hi. Ahi hang vanglian kumpi tawntungpa na kici mawk vaw. Halleluiah. Tua hi ven a lamdang. Tuni nektai kong awhte, hih mipilte aksi lam lahna tawh pai, Bethlehem bawng ankuang sung nau kisial mu. Hih tengah a biakna kum kiukeu in om ei. Tuni-in a khiatna nen nektai kong awh hi. Hih a san pen nausuakte nupite thei ding hiam? Tuisik tawh suak lo, si tawh nai tawh suak hi. Tua pen Mary in pen ei hong gum ding, hong tan ding pen sisan naisan tawh suak mawk ahih ciang etsakna puansan le galhang san etsakna kong silh hi. Amen. Biakinn kong lut tena Zion Khup Tuang no siatin i puansilh ma nei ci kai ve. Tuni-in ah bang bai zongin ah Topa hoih ngiat hi. Tua mah tuni-in ah Mate lian 1:10 a sim ciangin, ahi zongin tua tapa a suah hun dongin a zi luppih lo a, a suah ciangin a min ding Jesu a phuak hi ci. Halleluiah. Khut beng ni ne, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Silum tawh kisawh lo hi ei guai. Mihing hin ngeina tawh a kipat tettet lo. Them zong kisawhkhakna a nei lo hi ei. A suah hun dongin ah Mary pen luppih lo ci ngiat hi Joseph in. A suah tak ciangin ah a min zong Jesu mah phuak pah hi. Ute naute, siangtho vanglian kumpi hong suahna, vanglian mahmah, lamdang na e. Topan ei adingin na lian hong sepsakin a lamdang kumpi Jesu tuni-in ah hun sia tampi tak om mah, hun haksa tampi tak om mah, hi mah taleh tuni-in zan khua taival in ah Jesu nauvei pen tuni-in ah va veh thei-in dawn thei a hun pha hong pia a nungta Jesu Pasian ahi hi. Halleluiah! Halleluiah! Tun 2021 i galkah ding nai mahmah ta. Tuni lian pen phawkphawk ding hi hang. Phawk ngiat ding hi hang. Amen. Nitak nai 7 i kipat hi. Tun 11 le mi 27 sat ta hi. Akkhuang ta, bualkhuang ta hi. Taikhua val din val sensan ta hi. Tuni-in ah Zion nopsakna tawh a tate hong veh zel. A vanglian kumpi mang Jesu naungek in minthanna pahtawina tang tawntung ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Tuni tha ngah ngiat hi. Mate lian 2 a neu 6. Judah gama om Bethlehem khua aw, ka mi Israelte a uk dingin nangma sung pan ukpa khat hong piang ding ahih manin Judah gam a uk khuate lakah a neu pen na hi kei hi. Amen. Halleluiah. Tuni ukpa nang sung le kei sungah hong suak ahih manin tunin mi neu penpen kisa kei in, mi vangsel zong kisa kei in. Topa thupha piakpa ka hi a, Topa thupha piaknu ka hi ci ta in. Halleluiah. Tuni-in ah khat veivei hoih hawm in ah vangsel i kisa thei ahi. Tuni-in ah Topa min hangin hamphatna namcin a ngahpa ka hi, hamphatna namcin a ngahnu ka hi i cih ding thupi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah tuni-in nang sungah Judah gam Bethlehem khua khuata, mite in hong khuata in ah hong mu a, khuata in zong hong ciamteh mai. Ahi hangin nang sungah ukpa suak ding ahih manin ah Judah gam Bethlehem khuate sung panin ah a neu pen na hi kei cih pen vantung mite heh genna hi mawk ahi ve. Halleluiah. Tua mah tuni-in ZPC, UPCI pawlpi sungah a sisan tawh hong leisa, a kha tawh a vak, Pentecost ni a Kha Siangtho thupha namcin tawh a vak Zion tanu tapate aw, neu pen lo hi hang. Amen. Amen. Lian pen, sang pen, leipi vanpi a bawlpa a nei a lamte hi hi. Halleluiah. Tua Topa minthan thupina tang kik ta hen. Halleluiah. I pawlpi sungah nopna thupha hong tungsak ngiat ta hen. I pawlpi sungah thakin hong suak ngiat ta hen. Halleluiah. Khut beng dih ni, praise the Lord. Halleluiah. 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 I hun nai 3 nai 4 bang i zat khit hang a kikhiam vet lo ding ahi ve. Salmon ten lenggah tui zong a nunung lam khum semsem ci ahi ve. Amen. Amate zong a khum mah hi, khum lo hi lo hi, khum lua. A khum semsem. Cimtak vet lo in ah hai citak hai, nek citak ne khawm i hiang. Praise the Lord. Luka lian 1:28. Vantung mi in Mary kiangah na lungdam mahmah ding hi. Topa in nang hong ompih a, thupha lianpi hong pia zo hi. Mary in bang ci? Mary in vantung mi thugen a zak ciangin bang a cihnopna ahi ding hiam ci-in lamdang a sa mahmah hi. Tua bang dan ah vantung mi in Mary hopih in ah, nang pen lunghimawh kei in, lung-iang kei in. Topan thupha a lian mahmah hong pia zo hi. Na lungdam mahmah ding hi ci mawk ahi ve. Halleluiah. Na lungdam mahmah ding hi ci. Tua ciang vantung mi in Mary aw, lamdang sa in lunghimawh kei in. Pasian maipha a ngah na hi hi ci. Praise the Lord. Tuni-in ah Pasian maipha tanute, Pasian maipha a ngah tapate, Pasian maipha a ngah tanute, tuni-in ah suakcil naungek kumpi mang Jesu i dawn theihna, a maipha a ngah ngiat innkuante, pawlpite i hi hi ci-in ah Jesu min i pulak hi. Halleluiah! Halleluiah! I sungtum pusuahna ah maipha tawh Topan hong dawn tuah den ta hen. Khatvei khut beng khawm kik ni, praise the Lord. Halleluiah! Halleluiah! Tha ngah mahmah ka hi. Luka lian 1 31. Nang gai in tapa na nei ding a, a min ding Jesu na phuak ding ci leuleu. Jesu na phuak ding, nang gai ding ci pahpah mai. A min ding Jesu na phuak ding ci pahpah mai. Halleluiah. Tua hi ven en khum i sak. Tua hi ven lim i sak. Amen. A gaisak lah tel hang a, tua a gai gilpi sung pan a hong suakpa lah tel hang a, tua a min kiphuak lah Jesu hi ci lah tel hang a, tua in hong hausak, tua in hong khamuangsak, hong ngaihmuangsak ngiat hi vaw. Halleluiah. Leitung thu tuamtuamte zong ngaihsunsak man vet lo. Tuni biakpiakna i piak ciangin lungsim takpi tawh pia cih pen kitel mahmah. Kei tuni bang Levi hong kiat masak, ka lamdan a tuam khat a hong om e. Siapipa cih dan a, new system khat hong kiat ka lamdan pen. Ka khut khawng tawh luahna mun nei se vong aw. Lamdang mahmah. Ka pheikhai, ka khekhai pen zan cita zang mawk ahi ve. Nop cita nuam. Amen. Tuni-in ah i thahatna hang hi lo hi. Thu i nget zawh man zong hi lo hi. Topa'n hehpih tak hong sa in ah a nopsakna tawh hong vehzel ahi hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua manin tuni-in nakpi takin ah lungdam hi. Luka lian 1 32 sim ciangin, Mary in vantung mite kiangah, kei pasal tawh a lumkhawm lo, pasal tawh a lumkhawm ngei nai lopi hih thu kei tungah bangci pian thei ding hiam? Ci a lungsimah nakpi tak tua thu ngaihsun kik hi. Vantung mi in, nangma tungah Kha Siangtho hong tung ding a, nangma tungah Pasian vangliatna hong om ding hi. Hong suak ding a siangtho naungek pen Pasian Tapa kici ding hi. Hong suak ding a siangtho naungek ci. Halleluiah. A siangtho naungek. Lai Siangtho nin a cihte nin hi-in ah, siangtho a cihte pen a siangtho hi pah hi. Siang a cihte a siang hi. Nin a cihte a nin hi. Tua mah tua hong suak Kumpi Mang Jesu pen a siangtho sitsit. Vangliatna tawh a kidim ahi hi. Praise the Lord. Luka lian 1 39 sim ciangin, en in, na behnu Elizabeth zong thei in, a cing hi napi-in a teek zawh mahmah nungah naupai a, tu-in a naupai kha 6 pha ta hi ci. Tua ahih man Pasian in hih theih loh nei lo hi ci. Elizabeth in nau na pai. Tua a naupai pen Johan. A sungah kha 6 pha ta. A cing ahi ve mah. Elizabeth pen a cing ahi ve. Ahi hang Johan pian nadingin Topa'n na lian sem ahih manin ah, Elizabeth in Johan nau na pai in, tua a pai zawh kha 6 pha ta hi. Tuni-in ah Jesu suah tangthu tanggui le hih Elizabeth in ah tuiphumpa Johan nau a paina thu pen ka lungsim tah ka ngaihsutte a kituah lian pen lamdang sa mahmah ka hi ve. Kituak lian mawk hi. Ciangin ah Mary in ah, tua ciangin Mary in, kei pen Topa nasemnu ka hi hi. Na gensa bangin kei tungah hong piang ta hen ci. Tuni-in thusuak khat om teh, kawi le mahmah i zuih zawh ciatciat zong pen Topa lungkimna hi. Amen. Halleluiah. Hata khat gen leng, i khesil. Kei le Sia Khup i pang na ka, kei pa cih zong kul kei in, kei le Sia Khup in khesil. Sia Sawn in bel khutsil mah. Ya Siapipa sathau siangtho, tui siangtho. Amah Sia Khup pen a lungsim a suak hi na. A mi bel a gen lo ding. Nung a khat hong tup phei a khesil tak ciang a, "Aw Topa, na tanu pasal a nei pai nang," ci lian, phuisa mah, tua tua a sil lian le, nungak nu na, Sia Khup in, a bawng a tawh a man mah hi lo maw, ci. Tuni-in ah, kha nasepna khesilna, pasal muh baih nang khawng a pa hi. Zi muh baih nang khawng a pa hi. Amen. Lunglau hat kei maw. Nakpi taka a suak bangbang kiphuisam kei ve. Hata khat ang gen zom lai leng. Haimual ah ka khua uah a takpi tua maw. A takpi lawmkai in ah lawm ruai uh e. Lawm ruai in ah ka pi Zote hin. Tua le ei lam lo kuan pen nai 8 khawng kikuan ahih ciang a. Nai 8 khawng kikuan in, tungpah cin in a kisem tangtang in tate 11 khawngte sunsiah mai an bai mate maite tui awm ding a, a tanu sawl in ah. Tua le 12 tawng ta sunsiah kine ve. Ciang a 12 sat sam thei nai lo. Ciang a nitak nai 1 sat. Tun pawh hong sam taktak ta inteh, uai i lawmnu'n hong sam taktak ta inteh ci. Tua le a tanu in buktau tung pan a hopih lian. Nu ci lian. Tua le a nu'n oi hong sam ta ei a cih leh tui koi lai tawi ding ci pan mawk. A lai sai. A lawm ruaite lah a man lah maizah lua maw, zahtak mahmah ta. A tanu in lah sun 12 pawl a sap ding sam thei lo, nai 1 khawngte sam pan. Nu tui koi lai tawi ding ci pan. Tua tak ciang a a nu zong heh lo mahmah cia. A min zong lo mai ning e. Nang ning khan cing ak hi le cing kawl hek lum vang ci. Tuni in ah tai bang zia hamat kitung khin. Kei bang tun ka kum 48 gen ning e. Kum 48. Suah kum khawng nam nih nam thum om thei na. A original kong gen hin maw. 48 vei Jesu suah dawn khin ta kai ve. I neu cil pan zong i nute in hong zatpihpih, pate in zatpihpih ahih ciang a. Tua ahih leh bang ciang gah i suah khin hiam? Mate. Kha lam, kha nasepna pai lah gen lehang, kha nasepna dena ka gen mah banga kha in ah tuni hun zat kul sa nawn lo hi ci leu cun a kizo ka cih mah taka kha nung kizui in ah, kamsangte nung kizui in, speaker-te nung kizui in i gamah kei bang Pasian thupha tawh a tui a cung Topa in hong pia in ah nopcih tak nuam ka sa a. Tuni in ah thukhung ah i kilam kum bangzah pai ta, ni bangzah pai ta, kha bangzah pai ta, kum bangzah pai ta. Tuni in ah gamnuam khuapi zuan ah i pai kum bangzah pai ta. Tua ahih manin tuni in ah i nuntakna kipuah a kulte kipuah a, hahsiang a kulte i hahsiang ding pen a hun cing ta hi cih pen ka gen phapha nuam hi. Halleluiah! Halleluiah! Tuni in ah dena siapipa in ah Jesu lianbelsak ni a cih mah bangin ah Jesu lianbelsak ding. Jesu a lianbel kei leh maw kua lian pen ding kici pahpah hi. Simon Peter a nungzuite tawh kikhawl, Topa Jesu tawh kikhawl, an kuang sawk khawm, an ne khawm. Simon Peter zong kamtam ahih cianga kamteh kha zel. Topa, na nungzuite sung pan kua lian pen ding ci pahpah mai e. Tua ahih cianga Jesu mah ei lakah om kei leh, Jesu mah a lian pen kei leh ei sung pan kua lian pen ding cih pen a om thei zel, a om zelzel thu ahi hi. Tuni in ah nakpi takin ah hih ei hong gum hong tanpa kiniamkhiat in ah mihing tektek in ah kibawl in ah hong nuai lut a, nang le kei tuni in ah hong tat theih nadingin mihing bangin hong kibawl in, tua ciang hong suak in, hong kithat in, sihna len zo lo ni thum khit teh a thawhkik gualzawhnate tuni in i mimal le i nupa le i innkuan le i pawlpi ah Jesu a min in hong tung ngiat ta hen. Halleluiah! Halleluiah! Khatvei khut beng khawm kik in, praise the Lord. Halleluiah! Halleluiah! Tua ciangin ah Elizabeth kiangah Mary hawh. Elizabeth kiangah Mary a hawhte, Mary in hopih ahih cianga, a hopih takte hih lai bang ci. Elizabeth in Mary hopihna awging a zak ciangin a sunga naupai hong diangin Elizabeth zong Kha Siangtho tawh hong kidim hi ci. Mary pen Topa vangliatna in tuam ngiatin vangliatna in dim ngiat ahih manin Elizabeth kiangah hawh in ah, Elizabeth a hopih takte a sunga a naupai tua Johan kha 6 a pha pen Mary awging a zak phetin om thei loin a sunga naungek pen diangin revive ci vaw. Halleluiah! Halleluiah! Tun zong i sunga Kha Siangtho Topa hong piak, Topa hong ompih talent hong piak pen om khong thei lo. Gen kei ni ci taleng gen lo a om thei lo. Sa kei ni ci taleng sa lo a om thei lo. Tuni-in ah nakpi takin paikhiat pen lamtual ah, lim lamtual ah, kihual in ah, kikhuk in ah, tuni-in ah naungek kumpi mang Jesu i dawn pen nakpi takin ah manpha ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah a naupai, Elizabeth naupai, kha 6, Mary hopihna za diang, om khong thei lo cih pen Pasian nasep ahi hi. Praise the Lord. Halleluiah. Ei zong tuni pen teci pang ding a bei ta diam cih leh kipatsan, lungdam ko ding kipatsan, lamgui bang kei, vaihawm bang ngetngat kei. Nuam ei Topa, tua pen khanlawhna om cihna ahi ve. Halleluiah. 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 Khanlawhna om kei le maw, ka lai sai. Kha mit tawh kimu kei leng pong vet lo ei. Ai hang kha mit keu hi na. Kha mit tawh i kimuhte hoih cita, hoih ngaihban cita kingaihbang hi vo. Amen. Halleluiah. Tua ahih man tuni-in ah nakpi takin ah hih thu ka lungsim ah ang lian mahmah hi. Tua ciangin ah nakpi takin kiko a, Elizabeth hong kikona hi. Mary tungah kiko. Nakpi takin hong kiko a, numei khempeuh lakah thupha ngah pen nu na hi hi. Na neih ding naungek in zong thupha a ngah ding hi ci. Halleluiah. A sungah nau pen om khong thei lo diang ta ahih ciangin Elizabeth pen a kamcip zo lo, hong kawkek khia, hong awng khia. Numei khempeuh lakah thupha ngah pen nu na hi hi. Na neih ding naungek zong thupha a ngah ding hi ci. Amen. Halleluiah. Thupha ngah innkuan, thupha ngah Topa mi siangthote hi hi. Khatvei khut beng khawm kik ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Nuam mahmah sam e. Luka lian 1:44. Bang hang hiam cih leh nong hopihna awging ka zak phetin ka sunga naungek nuamin a diang hi ci. Lamdang mahmah hi ve. Tua ahih man tuni-in ah ei teng zong om khong thei lo-in ah Topa hoihna nang tung le kei tungah hong tung ahi hi. Mary in ka lungsim in Topa phat a, hong hon Pasian hangin ka nuam mahmah hi ci. Amah kilametna khat zong a nei lo, ama sung tawnin ah Jesu in mihing a pian theih dingin ama sung hong totkhak manin ah, amah in ah lamdang sa mahmah in ah, ka lungsim in Topa phat a, hong hon Pasian hangin ka nuam mahmah hi ci-in ah lungdam ko hi. Amen. Halleluiah. Luka lian 1:48. Bang hang hiam cih leh a neu mahmah a nasemnu Topa in kei a hong phawk hi ci. A lian mahmah ci lo. Kei a neu mahmah a nasemnu Topa in hong phawk hi. Tua a kipan a khang a khang mi khempeuh in thupha ngahnu hong ci ding uh hi ci. Mary teci hong pang hi. Amen. Kei a neu mahmah a nasemnu Topa in hong phawk hi. Kei a neu mahmah a nasempa Topa in hong phawk a ci kim zo dingin ah mimal kim Topa in hong hopih ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Neu mahmah, nuailut mahmah, kiniamkhiat mahmah. Tua pen mi khempeuh in a khang a khang in thupha ngahnu cihna za a pia hi vaw. Kiniamkhiat ngiat hi mawk ahi ve. Kei a neu mahmah Topa in hong phawk kha hi ci thei. Spring pen lei tawh deihtakah a kinen semsem leh a tuntohna sang semsem hi. Amen. Deihtakin ah leitual gu tawh kine hen la hileh a kikhah toh ciang thakhatin tua spring kilawn to in ah tung vandawn ah lengto zo ahi. Tuni-in ah kha mite Zion tate kinuailut in ah kiniamkhiat in kiphahniam in na om tantan a sang penpen ah Topa lapsanna na ngah ding hi. Khutbetna tawh kipsak ni. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Tuni-in ah ka lungsim ah hih thu hong lian mahmah. Ama mipawlte honkhia ding cih pen i thulu hi. Ama mipawlte honkhia ding. Tua hi leh Philippi a lian 2 a neu 6. Jesu Khrist in Pasian pianzia nei napi-in Pasian tawh kizakim theihna dingin thatang hat a suang kei hi. I phawk dingin ah thatang hat ka suang kei hi. thatang hat a suang kei hi ci ka deihpi pen. Amah pen mihing bangin hong pian theih nadingin a hatna suang lo. A sep theihna, a hih theihna suang lo. A vangliatna suang lo. Mi banga hong pai nadinga kiniamkhiat, a niam penpen tawh hong pai. Nuainung penpen dinmun hong la in, tua ciang mihing banga hong pai thei ahi hi. Mihing banga hong pai theih nadingin amah in thatang hatna a suang kei hi ci. Amen. Halleluiah. Ka sungah khum ngiat hi, ute naute. Eite lawhcinna, eite gualzawhna pen thatang hat ahi kei. Sumhauna ahi kei. Vangliatna zaw ahi kei. Topa kiang pana hong pai tua thupha gualzawhna i tan vang hi. Halleluiah. Tuninah nang le kei hong up nading, hong tat nadinginah mi bangah hong pai nadingin amah in thatang hat suang lo hi. A vangliatna zang lo hi. Mi banginah mom milmel in hong pai ahi hi. Philippi a lian 2 a neu 7. Amah kiniamkhiat tawm zaw a, nasem lim a hong pua zaw hi. Mihing bangin hong kibawl a, mihing tektek mah a hong sun hi. Amen. Amen. Amah kiniamkhiat tawm zaw a, hih takah bang ci, nasem lim a hong pua hi. Mihing bangin hong kibawl a, mihing tektek mah hong sun hi. Nang tektek, kei tektek hong sun. Vangliatna hong ek Jesu pen khut beng khat vei phatna pia kik dih ni. Praise the Lord. Hallelujah. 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 Nuam ei Topa. Hallelujah. Hallelujah. Philippi a lian 2 a neu 9. Min lian dang khempeuh sangin ama min lian zaw in a koih hi ci. Amen. Halleluiah. Tha ngah semsem ve maw. Min lian dang khempeuh sangin ama min lian zaw in a koih vanglian Jesu Pasian a neite hi hang. Amen. Leitung min vangliante sang ama min pen lian zaw koih ngiat hi. A lian zaw dang om khuan a man pia lo. Om khuan phal lo. Min lian dang khempeuh sang ama min lian zaw a koih. Tuni nang le kei, nang lim le kei mel suna hong piang naungek kumpi mang Jesu in thupha gualzawhna tang tawntung ta hen. Halleluiah. Tua in i innkuan sung, i pawlpi sungah nopsakna tawh i innkuan sung, i bangkua sungah zingvai hawm henla i sungah hong suak ta hen. Khut beng khawm ni, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. Tua ciang Luka lian 9:57. Lampi a pai laitak un mi khat in Jesu kiangah, "Na paina khempeuh ah kong zui ding hi. Na paina khempeuh ah kong zui ding hi." Tuni ka lungsim ang kilo bang, a suah ciuciauna, a kisialna Bethlehem bawng an kuang ah a kisialna mun ah i zui ding a, hong khangto in, hong khangto in, tua takteh singlamteh Golgotha mual ah a kisihna mun ah i zui ding a, a kithahna mun ah ciam pel loin zep mangin ah golhguk lai i taisan kei ding a, tua mun dongah i zui ding a, sihna in len zo lo ni thum khit teh a thawhkikna zong i zui ding hi. Khut beng dih ni, halleluiah, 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 halleluiah. Tuni in ah, Topa aw, na paina khempeuh kong zui ding hi. Tunin hong suahna zong i zui ding, a sihna zong i zui ding, a thawhkikna zong i zui ding. Topa in mitha tang ta hen. Halleluiah. Tha ngah mahmah kei ve. Luka lian 9:58. Jesu in, "Ngiate in a lup nading uh kua nei uh a, vasate in zong giah nading bu nei uh hi. Ahi zongin mihing Tapa in giah nading koimah ah a nei kei hi." Tuni in ah mun dang awng lo ci hi, a Lai Siangtho sim tektek leng. Mun dang awng lo ahih manin Mary pen Bethlehem bawng an nekna kuang lam zuan a, nau sang ding a, nau vei ding a, tua lam a zuanzuan ahi ve leh. A namtui munte mun kipia lo, mun awng lo. Ta inn dolcial hoihte mun kipia lo, kong kihon lo. Tua bawng buk a hing a uih Mary in nau vei nadingin a zuanzuan ahi ta ve. Ngaihsun taktak leng khasiat huai hi. Ngiate in ah a belh theih ding uh kua nei a, vasate in ah a belh theih ding uh bu nei hi. Ahi hang mihing Tapa in a belh theih ding leitungah koimah mun a nei kei hi. Mun nei lo vanglian Jesu naungek na sung le ka sungah suaksak ding hi hang. Halleluiah. Tua hileh ama mipawlte a honkhia ding pa ahi hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tun a tawpna lamah pai dih hang. Isaiah a lian 9 a neu 6. Bang hang hiam cihleh eite adingin naungek khat hong suak a, eite tungah tapa khat hong kipia hi. Khatna amah pen eite hong ukpa hi ding. Nihna ama min pen lamdang thulakpa. Thumna vanglian Pasian. Lina tawntungpa. Ngana nopsakna kumpi kici ding hi. Tua Topa min hatang ta hen. Khut beng khawm kik dih, praise the Lord. Halleluiah, halleluiah. Lungdam mahmah ei tuni-in ah ama mipawlte honkhia ding. Ama mipawlte mawhna sung pan honkhia dingin ah mihing tektek sut kul ahih manin mihing tektek sunin hong pai a, bawng honkhia dih leh bawng ah hong kibawl ding hi. Lawite sialte honkhia dih leh lawi le sial in ah ganhing in hong pai ding hi. Ahi hang nang tektek, ama lim le mel sun a bawl nang le kei tektek hong hon nuam ahih manin ah mihing tektek mah in ah hong kibawl in ah mihing tektek mah sun in ah leitungah hong pai hi. Ama mipawlte honkhia ding. Topa i genna khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Halleluiah, halleluiah. Hai le, mipite i vekpi in ding ni le. I vekpi ding ni in ah ken ankuang a ding tawh thungetna khat hong nei in ah tua ciangin ah thupha piaknate tawh i hunte a mansak hi ding hi hang. Halleluiah, Topa ka lung uh dam hi. Aw Topa nuam mah si e Topa. Aw nuam si e maw Topa. Halleluiah. Nang tawh kikholhkhop Topa cim thei kei ung ei Topa. Vanlal nau a ka tahna Calvary an dang cuang lo. Aw halleluiah, halleluiah. Khapsa gam nuam ka tun ning ka lo ngaklah mah ung ei Topa. Na gam nuam ah phatnate dai cih ngei lo a. Aw phatna Topa tuni-in ah. Aw halleluiah Topa, halleluiah. Sun le zanin Topa na vanmi siangthote nang phat a nang pahtawi a. Tuni-in Topa tua lim Topa nong phawksak mahmah. Kote laizangah nong kithuahpih a. Aw limlam tualah biakpiakna pia in Topa, kha nasepna revival nopsaknate tawh na tate Topa nong tonpih a, na tate nong kithuahpih kik a, na tate Topa nong vel le Topa nong vil kik zel manin altang ngiatin Topa na min kong pahtawi uh hi. Aw halleluiah Topa ka nuam mahmah uh hi. Aw halleluiah, halleluiah. 2020, halleluiah ka Pa, halleluiah. Tuni Topa, halleluiah. Aw 24 nitak Topa zan 12 dong Topa biakna kong piak uh Topa ka kisik kei uh a zong ka cimtak kei uh hi. Topa hih khempeuh nangma minthanna le nangma min thupitna hi ta hen. Topa nangma minthanna khempeuh tangza ta in. Lungdam mahmah ung Topa tuni-in halleluiah. Zing ciang Topa hunpi tak mai Topa ka masuan lai uh. Tua lai-ah dong Topa hong kithuah in. Hun uk dingte, lungdam ko dingte, teci pang dingte, hun zang dingte khempeuh a thakin Topa sathau hong nilhsak lai ta in. Ka lung uh dam mahmah hi Topa tuni-in. Biakna paina khempeuh Topa gualzawhna nong piak khit ciangin khangnote vaihawm siamna Topa, nek le dawn Topa ka maingat ding uh hi. Hihte pumpi taksa tawh kilemin Topa damna le kha damna le nopsakna le tuni-in Topa taksa hong damsak, khangno suahsak le aw Topa na thu sungah Topa hong phungkipsak, nekna dawnna nong suahsak dingin hehpih ngenin na khut sungah kong ap ngiat uh hi. Khangno teng Topa Jesu na min tawh thupha ka pia uh hi. Tuni-in Topa hong piakkhiatna hangun a sepnate uh, a gimnate uh, a beina khempeuh uh ah khangnote masuan le a vaihawmna khempeuh uh ah muingilna le mazatna ngah dingin Jesu na min tawh thu ngensa thupha ka pia uh hi. Ka nek ding, ka dawn ding, an le tuite hang na hehpihna kong phot uh hi. Taksa hong damsak, kha hong damsak, hong nawhsasak, an tui an hate hong suaksak ta in. Halleluiah! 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 I biakna Jesu kiang pan hong pai nopsakna, kilawmtatna, kimaitaina, a thukhanga kilama kipna le a vantung khuamual i suahkhop liailiai ni ding ki-itna le kipumkhatnate, hih lai munah hong kikhawm, hih lai munah upna kibatpihte le leikiu liah upna kibatpihte tungah i biakna Jesu a minin hong omin hong kipden ta hen. Amen. Halleluiah, halleluiah. Lungdam mahmah hi. Lungdam mahmah hi ei leh.